suatu sore hari, Gagak datang kepada Merak dengan tubuh yang sangat kotor. Gagak pun berkata kepada Merak, "Wah Merak, tubuhmu bagus sekali. Pasti di sepanjang hari ini engkau selalu mandi dan dandan." Dan Merak pun berkata, "Iya dong, pasti kamu juga membutuhkan itu. Ayo aku bersihkan bulumu," kata Merak. Gagak pun mengiyakan ajakan Merak untuk membersihkan bulunya walaupun tidak terlalu bersemangat. Dan Merak pun membersihkan pelan-pelan bulu Gagak. Dan Merak pun berkata, "Pasti kalau bulu kita berwarna-warni sangat indah, kita bakal menjadi burung yang paling keren sedunia." Merak pun mempunyai ide untuk mengecat bulunya. Bulu mereka. "Hei Gagak, bagaimana kalau kita mengecat bulu kita biar lebih berwarna-warni?" Gagak pun menyetujui apa ajakan Merak. Dia pun mulai mengecat. Yang pertama diwarnai adalah Merak. Gagak mewarnai Merak dengan warna-warni. Setelah diwarnai